Отандық тауар өндірушілер Ақшқа баж салғынсыз GSP бағдарламасы аясында өз өнімін жөнелте алады. Бүгін Америкадан елімізге арнайы келген делегация өкілдері Атамекен кәсіпкерлік палатасының қызметкерлерімен және іскер азаматтармен кездесіп жобаны жан-жақты талқылады. Айта кетейік, жеңілдетілген жүйеге тіркелген мемлекеттер 3,500 тауар түрін Ақшқа сатуға мүмкіндік алады. Былтыр осы талапқа сай келген отандық тауарлардың жалпы құны 80 миллион долларға жетті. Айта кетейік, бүгінде елімізде 2,000-ға жуық тауар өндіруші тұрақты түрде шетелге өнім экспорттайды. В рамках государственной программы преференции. Жеңілдетілген бағдарлама аясында ферро-хром, ферро-силиций сынды өнімдер экспортталады. Енді біз басқа да тауар түрлерін, ауыл шаруашылығы өнімдерін осы жоба шеңберінде жөнелтуді көздеп отырмыз. Зергерлік бұйымдарды да тасымалдауға болады. Біздің қазақстандық компаниялар үшін бұл зор мүмкіндік.